أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratul Fili, Makkan sura ɲa. A yanqana faren toxo Makka yi. A ga ɲi Makka waxati be katta ga bakka nan daga Madina. Alam tara, Muhammad, yella ma wori a ba, an ken terinkana ma wori a ba, danqanaxu walle. Walle yogo an toxo an gere wori ta ɲaxe, me i na ta ma wori a gere kebe ɲa ba. Kayfa fa'ala rabbuka, moxo kebe an kaman gere kebe debere an tagandi kemene, bi ashabil fili, ti ture dunkono. Al fil, ture dunkono. Turen ke soninkon cugo mo xambane ture ɲanta. Abrahat al Ashram, Abrahat al Ashram, Abrahat al Ashram ni Yemenin xirise ɲa yi. Maliku Yemen. Bana kanisatan. A do wa nasara misidiya taga. I ga ti kebe danga tubabun xanne église. Bi San'a, ti San'a, Yemeni capitale ɲa ni San'a. San'a fillanda nongo kono riwaya ni ŋa nanti ŋame ngoro Nuha ŋame. Ken debe finan cigi, deben cukane, ŋamen pal. Ken ɲa ni maqama kita, maqaman xoti fana, maqama beytanka fana, i daga joppa nanti maqamatul ula as-san'aniya. Wa arada an yusarrifa ilayha aw an yusrifa ilayha al-hajija. A da xanu Yamani tunka ɲigo ke, i na hijanon jonkoy katti Yamani ndebe ŋa. A ga da ken église xoore be taga, hijanon taxa daga na Makka de, i daga na Yamani ya, a ken ŋa ni ɲi ke ɲa kota. Fa jaa rajulun, yigo yogo ri, min Kinana. Kinana, giri Kinana, debe yani a do xabila, xabila yogo yani. Wa taghawwata fiha, a da soben dabari église ke Yamani. Laylan wuro, wa latakha judranaha, a da mana salli galle ke, salli ka ke, wa nasaran callira ke be ke ga da dabari a ga mulla hijanon na maxa daga Makka i na jonkoyno. A ra su buruxa. A ga da soben deberi, a da sobe ke wutu na lappi lappi, na betexe betexe, da su batte, o ga nta bana xanne. Judranaha bin najasa ti sobe. Bin najasa ti sobe, ihtiqaran laha, loxo maxantaxu, mana salli ka ke da, i ga ti sabotage. Faghadiba Abrahatu, tunka ɲigo ke Abraha butu. Butu siri. Wa halafa a kune, an yahdima al-Ka'aba, mi ga da al-Ka'aba kara. Wa jaa Makkata bi jayshin kabirin ala afyalin. A do kuraygu xotori Makka, i ga sotu turu kam, filun turu bane, afyalu turu ngabo. Yataqaddamuhum filun huwa a'zamul fili, filati. Turu xore go ɲi i kane, a ke ɲa na turu ku i me xirise ŋa an xori so. An barakati, an xanti so. Falamma wasala qariban min Makkah. Bire ba ga tinto tinto e Makka, farra ahluha ila aljibal. Makka dunkonun kanu na ŋuru na daga taxu gidun kam. Khawfan min jundihi wa jabarutihi. Kanne gelli a kuraygu, awa, a da sembe, a ya da nta sembe, jabara. Wa arsala Allahu ta'ala ala jayshi Abrahata tuyuran suda. Alla da yellimbinnu xay katti Abrahata kuraygu ŋa, a da turu. Ma'a kulli ta'irin thalathatu ahjarin. Yelinŋe su ga ye gidu sikki a ɲa maxa, fo wa tani ŋa, fo wa somo. Hajarun, gide, fi minqarihi, a wa some. Wa hajarani, gidun pilli, fi rijlihi, a yi yelin baane su tanŋa. A malinte. فرمتهم الطيور, yelinŋun cedindi ya, بالحجارة, ti gide, xoy ga tini red zairiyen, lenki kiye. فكان الحجر يدخل في رأس الرجل. Gide ɲi rono, yigo ɲimme, hadamarenme ɲimme, ويخرج, a na bogu, من دبره, a falle ban. فيرميه جثة هامدة, a na xanundi na ɲa jutha, fete, sara furumpete. I ni ken xili jutha. حتى أهلكهم الله, malla gi halakini, ودمرهم, a gi karna, عن آخرهم, mi legeri. عن آخرهم, ma legeri. وكانت قصتهم عبرة للمعتبرين. I qisa ɲa taxasiye, taxasanon da. Tafsir al-Kabiri, juzu 31, safha kayiti dere 65. Tafsir al-Qurtubi, juzu 20ndi, safha 187. ألم تر, yellan ke ma wori ya ba, كيف فعل ربك, ɲamoxo gankaxu kebe, an kaman ga da kebe dabari, بأصحاب الفيل, ti ture dunkon. Kayfa, ɲamoxo gankaxu ɲani. A ga ti ألم تر استفهام للتقرير والتعجيب. Fami muriye kawafi yani, a do na sebetindi nan kawafi. Kayfiya, ɲamoxo kebe Alla ga da ɲa. ألم يجعل كيدهم. Yella lami debere ɲa ba, في تضليل, bonondinde a do sankundinde. Dalla ni fo ŋa na sanku a ga bono. Dalala. أإذا ضللنا في الأرض. A di debere ɲa i ga tiye daga na Alkaba kara, a da ɲa kereya a do ni xata bakkano. وأرسل عليهم طيرا. A do a da yelinŋa xayi i kamma, أبابيل, yelinŋu be jama jama. Yelinŋe na la tege fo lampunto ɲa. Bon, scientifique xoro. Alla, a de pilote automatique ngo Qur'ane noxo. Pilote automatique ne manne tubabun xanne, fo ɲimme gi du wurundini, fo ma wurundi. Nuha fure, Alla dalati وهي fure ke تجري بهم, ay wurunu tiya. A da koyi nanti i kumma fure ngurundi ko, fure ɲimme ya nguru tiya. Kenne pilote automatique ɲe. Suleymana, avion ga kampina daga kammunga, a ga ɲi rono tappi be kamma ga gilli, a ti, ولسليمان الريح. I ke Alla de fanken xaya Suleymana da. تجري. A ga wurunu بأمره, ti Suleymana ɲameriye. An automatique ɲa, Suleymana رخاء, an de ɲa na ga daga na automatique. حيث أصاب, dingira su Suleymana ga da xam. Bon nanti keno automatique ɲa ga daga na time, Qur'ani ande ko tubabu nin kani. Bo ken sabuda, Alla ande deberi kun kani. I ga to ki kurma kebe drone. Gajampo ɲani, kampinte ɲani, avion ɲani. A ga telle coxundi, fillo an kongi Qur'ane, fillo xane tubabu ni maxa harsa, i gaja ɲoko. Parce que drone yogo ino, avion ɲana, a ga kampini serente wurundin. Ken daga na dingira ɲa filme. A noxo caméra ɲagaye. A ga na daga dingira nga alhala be, a na ri ken ko militaire n xirisenda. Militaire n xirisen na ko président da. Ken kongi Nabillahi Suleymana sora. A xisa Suratu Naml. A ti yeliŋen da, اذهب بكتابي هذا. An di nke kayiti safanta kitabe nan daga katiya. An na sedi kamma, ثم تنح عنهم, saganna la to bakiya fone, فانظر, an na fayindi, ماذا يرجعون, ga digame be sagandi. Kenne kampinte ɲa, a ga dingiran pilimene nan payindi kebe ga ɲana, a na ra ko tunga ɲigonda. Tubabu ni nde kemme a deberi fayindi xalle, na dingiran do zone contrôle a ga alhala be, i ne ke ɲa xili drone, armuntey, gajaɲo kentey. Bo drone fillandi be Qur'ane ga da ko gajaɲo kenga kenni yere ay. وأرسل عليهم طيرا, a do Alla de yeliŋe xayi kamma, أبابيل, yeliŋu ku jama jama. Yeliŋu ku gajaɲo ku ɲa ɲi maxa. Qur'ane masalan. Yeliŋu ku jama jama. I ne manne ɲana. ترميهم. Yeliŋu ku sedindini ya. بحجارة, ti gidingulla, من سجيل, gelli gidingulla be bintengen. A safande sajala ni an ga na fon cafa. Ando sajala, Qur'ani garinti xannu be, xoroni faamu. O ga na kitaben faamu, o yo dunan kurumban xa faamu. O ga na duna kurumban faamu, o yo kitaben faamu. Sajala arabin xanne, safande ɲani na fon cafa na jaten xatu. Sajala. I de radio be ga digan xannu ŋutu. Kati ku ojon xibaru gari na xili musajjila. Mayto, a ga digan xannu ŋutu. Sajala min sijilin. Nke do muda ga na fankamanka. Yille ŋa na kere, fankaman xirise, a ga mexe ŋaxe be kinni polisi ni ŋa i ni jatene. Moxo sikki yan kina ke, moxo naxati yan kina, moxo tammi yan kina. Gella ŋa na daga an ga de katu mana be. An na ken kono, an na expliquer xa seda non xa na bege. Gella ga ma kati xa moxo ko an ga na ri an ni su banan banan coxondiri xa i na ili jatene dambate, i na sapa nan tigere ku be ni kina ŋa ndiri. Ama la kawa fingori. Bo kita Alla de gidi ku jateya ni kini yelinŋu kuwa gide su xa ma to a ga ma sedi. Yelinŋu ku ga sedindini, bono marafa mexelle meyan. I ga sedde koniya, ku be ni ga ti Alkaba kar. Bawna Alla dalati, ومن يرد فيه بظلم، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Tege kome be ga na toɲande muru gella Alkaba nanti fo bure ɲana Alkaba, an ga niyenga, i ni gol bure ɲa ɲana kaman. I ki Alla, i ni gol bure ɲa ɲana kaman. ترميهم بحجارة, yelinŋu ku ga gide sedde, Alkaba karandindano ko an ga niyenga ɲiya. من سجيل, gelli gide be bintengen, a safantengen, xa nanta deberi hale kiyen bane xa na maxa, i ga de jate di batten xa. سجيل. فجعلهم, Alla di ɲa, mana جعل, a na gelli filu ni ɲa ga yadana na mafulu ni filli wutuma sikkoyime. I ga ɲi alhala be a di yilla, ke ɲa ga di جعل riti. فجعلهم, Alla di ɲa كعصف, xo kage. O ku kin xenna mati kage de. O ku ti kigise ɲa. O yi kegen kono. Kin xenna dunke ŋa na ti kege, ken ni kege bege wore. An pete ɲa gan kosini, o ku ta gan xiɲi. Mexa o ga na yillen katu. Woyindano ŋa na girina wardo fanken ŋa. Yille ke na xanu yilli funce ke a ŋure, woyindana ŋure. Kege ke be kimbaka soronga ti kege, a ga daga na do fanke, kin xenna soron ti kenda kigise ɲe. I kunta tini kege. I kunga kebe xili kege, ken ni fuwana ga na woranga ga mpete ke kosini bana ga xini. I kunne ken bana xili kege. A ɲeme. Kebe ga wure ro fanke, a ga daga na kimbaka soronga ti kege, i kunti ken ni kigise ɲe. Alla di ɲa xo kigise, xo kege moxo. Bawno kege ni fuwayi, i ga ti kigise, yille ŋa na kati nafa ga ntaxaye. A ga daga do fonŋa, nafa bane toxi ke. Dabani ŋa na yiga, Alla dalati مأكول a yigandi. Andu dabani kuxa, i ga na fo, i xa yadana, i nta kegen cu yigana. Qualité go, i na ken yiga, qualité go, daban pakani ra kenya baga, a ga baloxu na bagi ra ken noxo. Bo ken kege jaqi jaqinte be har daban gede yiga ma ga dugutane na bagandi ra kenya haju ga ntaxa ɲanate. Alla ti di ɲaxo kunduɲe. Gello gana yo gana tafsirin pa musiri. Kegen xa bane fede, kege be ga yige, nanin pa yige na fo ɲiga yille na sagandi. Alay dugutana raxe ke, a ga sage a na bugu, a ɲaxo fo keta nafan taxaye, bawno daban de yiga, suxuba fana nani ŋa na kebe geni sagandini katira kuɲa xari ga taxu taxu ni ga taxamu taxamu. Balla le fike ɲa kono nanti, ku be ni ga giri, nanti wo daga na Alkaba kara, فجعلهم, Alla di legeri ɲa, Ni yilla, ni sagandi, كعصف, kafu harfu tashbihi ɲa. Na gollen xawancannan kaxu. A di ɲa xo kege, kin bakka xanne, kin xenna xanne ti a di ɲa xo kigise ɲa. Allah dala ti, فالعاصفات عصفا، والحب ذو العصف والريحان. I kune ti fanko ku be ni ga dundunmaxu na fo ɲa xo dundo, xo kege nga wore do dundo. والحب. Allah dala ti kune ti fo funce ke be ga bakka yillen ŋa, tege komo nga i ga na na daxa men bagandi mina gaga na xalisi kita, ذو العصف kege dun kegeni. والريحان. A do fleur ni timilingu be ga bakkiya. A di ɲa xo kege ɲa, مأكول, a yigante. أكل, fo nga na yige. يأكل, a yigene, آكل, yigana, آكل ni فاعل ɲa. مأكول ni مفعول ɲa, fo be yiganten ŋa. A ga yige, nan duguta, kege nga yige, nan duguta, nan canxi sanxi, funcu be ga toxi, funcu miso be ga toxi bara, Allah di ɲa xo kundu ɲa. Ni su halaki Mekka ma, na koy nan ta Alkaaba, ka daronte ɲa ni, ka dawlante ɲa ni. Ka fana be nan cigi ɲiɲen kamma Alkaaba ni. Allah dali Qur'ane, a ti, إن أول بيت, nanti kampo fana, fana, fana. وضع, i ga da jatiraga na ɲa, للناس, soron da, للذي ببكة, ka ke be ga Makka, مباركا, berekinte. I da faren tirindi ti i naxan ŋa a do Baytil Muqaddasi, mane meni a ti tannaxate si. Baytil Muqaddasi, Alkaaba tege falle, Baytil Muqaddasi ga tege. Bo kendi ma, Suratul Fili ɲemere, arna famiyen.